Tur dia, tur dia ta importante pa nos, pero awe ta un dia extra importante pasobra nos ta celebra dia prome di october cu ta dia di adulto mayor. Anto awe nos ta dedique na nos miembronan cu ta 85 plus. Y kere mi of no, nos tin 459 miembro 85 plus, cu ta hopi. Y e miembronan aki mayoria bes bo no ta mira nan na e actividadnan cu nos tin, anto e actividad djawe ta special dedica na nan. Nos a hinca algo den otro y nos comision di actividad ta traha bon duro pa haci algo bunita pa nan. Awe nos ta ricibi nan pa bin un tiki tempran, pero aki un rato si bo bolbe bo ta bo por Take spots anto bo ta wak. Hopi biaha nan no ta bin actividad, no ta pasobra nan no kier bin, pero bo mester sa 85 plus ta dificil pa bo move ta un, anto pa bo haya un hende pasobra bo ta depende grandemente di un otro persona pa yuda bo bin pa bay cierto lugarnan. Anto pesey nos un grupo grandi a yama diferente di nan anto pa wak con ta posibel pa nan yega toch akinan. I nos a logra esei ku mas o ménos sinkuenta i piko hende. Opa i direktiva di Opa i su komishon di aktividat i tur e miembronan di Opa ta deseá nos grandinan un felis dia i nos ta sigui lucha pa nan dianan bira mihó. I nos ta spera ku gobièrnu i komunidat di Aruba duna nan e trato ku nan mester i yuda nan. Nan ta hendenan ku semper a yuda nos. P'esei nos mester duna nan e respet i duna nan e dignidat ku nan meresé.